Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi Dr. Joe Shirimani and then of course hi tlhela hi vulavula hi Mr Post. Ah, so ka siku ra namuntlha, of course, ra ti 4 ta March, ah, mina no hlamala, guys. To be honest, mina hayi, I'm not going to lie, I was shocked. Ni fika ni nghena ka account ya Dr. Joe Shirimani, as you can see, ni fika ni nghena, ni fika ni kuma ku hey, ngwaye yi fika yi tsala yi post ye, yi fika "Happy birthday ndhuna", yi vula Mr Post. Eyi, ni tele hi ti-question to tala ngopfu, to be honest, loko ni vona post leyi. Like, why? The first question was why, to be honest. Hi yin'wana ti-question leti yi nga ni tela mina, because loko ho ve khe hi tsundzuka ka last year in 2022, fike hi vona Mr Post fika di humesa track ya 1 million la di bifaku Dr Joe Shirimani, ende ra hamba risimu leriya ku ze mi kuma ku ri trendini, ri kha ri twala la kha di bifa yona, of course, la kha di rhwexa xidumbu xa mambawulele. If you don't understand what that means, hi swa wena sweswo. So ai, mina twe swi nga ri ku connecteni. I don't understand ku why post leyi tsariwini, to be honest. Na ku vumunhu bya kona, swa ku loko ku ri i vumunhu, a se hayi, hi yona yi tekaka xidlodlo. Se ni nga vula ku hi yona number one ya vumunhu, because mani ku swi twisiseni, unless if maybe se vo va associated na Mr Post, like maybe kumbexana va va fixa swilo swa vona. Like, a swi make sense, let's just be honest, a swi make sense ku va post yi tsariwini laha, unless if va vuye va lunghisa swilo, or maybe yona yo ku xaveleni ku yi fike yi tirha na Mr Post, se swa leha swa kona. Se hayi, yona sweswi we have to say ku yona leader ya vumunhu. Se to be honest, mina hala tlhelo ni yimele Benny Mayengani na ku vona yena if is going to wish Mr Post a birthday. Na swi tiva a nge swi endli, obviously, but tanihi yona yi nga sungula mhaka leya vumunhu, so maybe a swi ta saseka loko yo a yo posta yi celebrate birthday ya Mr Post lowu nga enemy ya yona. Hayi, a ri ta vona swo ku swi ta endla, but a hi tala ngo Dr Joe Shirimani ku, to be honest, guys, a swi make sense ku why post leyi tsariweni la. It's as if maybe kumbe xo yo lava ku kuma attention, like Facebook likes, kumbe huh? Kokwani yona loko yi kuma ti-likes yi va yi kha yi ti-promoter, so it makes sense ku yo ti push in as a brand, to stay relevant. It works. Yeah, since we still have some time here, video leyi leha ngopfu, yeah, the tlhelo la Psychology album yena yi le ku teni, Psychology. So the reason the guy is not like relevant even on YouTube, it's because like a nga na marketing strategy ya straight. Like, if you want to market yourself, you have to create controversy. It's not creating controversy. And then mina hi master, as a Master Tsonga Analyst, na swi tiva ku loko no fika ni endla video, ni va ni tsale leswi leswi nga laha, like ni endla hi leswi nga tsala lwana. I know ku you won't view it, ma vona nyana, guys. Like, mina as a Master Tsonga Analyst, I'm a businessman, I'm chasing views. So na swi tiva ku ku na mixaka yo karhi ya ti-video mo ka mi nga voneki. Na tiva ti-video ta kona, loko ndzi ze ni ti endla hi loko se mi kuma ku a na ha na content, so I'm forced to create such videos. So swi fana na yona leyi, like there is no nothing catchy vona yena. So artist yi fike yi va yi ti promote swi loko a va ndla Mr Post na Benny Mayengani December, that's what it's wanted. Loko album ya wena yi kha yi le ku huma, you need to come up with something hi kota ku vulavula hi wena. Hina hi nge vulavuli hi wena if hi kha hi swi vona ku we're not going to get views. Hopefully Psychology will come up with some new strategies or promote beef related things or something swa controversy nyana. So hambi u i lwini na Mr Post, ma vona ku swi nga pfuna ku a ti promoter ho ku nyiketa ti-ideas, ku a ni ta xavisiwa ti-ideas, hi nge ku nyiki hinkwato. I'm just saying, loko ku ri a mi nga za subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.